yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai chyeju wunli hpring ai manap rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai Madu kaw na ngwi pyaw kabu gara ai hte awng dang ai hkum tsup ai chyeju ni matut hkam la lu u ga, ngu nna kyu hpyi ya dat nngai. Dai hpang ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, htani htana kabu lu na ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte hpe htani htana kabu gara lu na ngu na ga si jaw da ai Madu Yesu Hkristu nga ai. Dai ni mungkan gaw kabu na lam n nga ai, pyaw na lam n nga ai, myit dik na lam n nga ai. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe htani htana du hkra kabu gara lam hpe jaw ya ai wa re. Mungga Chyum daw langai mi hpe anhte jawm madat hkam la ga. Esaia laika daw kaba 35, kaji 10 hpang 3 daw hpe hti mayu ai. Shanhte a baw ntsa e htani htana kabu gara kup na ra ai. Shanhte awng sharawng let kabu gara nga nna, yawn hkyen ai hte madai ai gaw sim mat na ra ai. Dai ni ndai mungga gaw, dai ni anhte langai hpra a matu rai sai. Karai Kasang mungga hta anhte hpe hpa baw tsun ai ta nga jang e, shanhte a baw ntsa e htani htana kabu gara kup na ra ai. Htani htana kabu gara ai lam hpe dai ni anhte hpe kadai jaw ai ta? Karai Kasang jaw ai, Madu Yesu Hkristu jaw ai re. Shanhte awng sharawng let kabu gara nga nna, dai Madu hta, dai Hkristu hta anhte gaw awng sharawng let, dai Madu a chyeju hta kabu gara let, asak hkrung daw ai ni na asak hkrun lam hta e, kaning re ai chyeju hpe bai matut hkam la lu na ta nga jang e, yawn hkyen ai hte madai ai gaw sim mat na ra ai. Yawn hkyen ai hte madai ai ngu ai lam n nga ai. Dai Karai Kasang gaw, dai Madu gaw anhte langai hpra hpe kabu gara lam hpe jahkring mi na matu sha jaw ai n re. Htani htana du hkra kabu gara lu na matu anhte hpe jaw ai re. Teng dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta ra ai gaw, hpa baw ra ai ta? Dai htani htana kabu gara lam hpe jaw ya ai Madu Yesu Hkristu hte rau anhte shani shagu ahkying aten shagu asak hkrung let, lam shagu hta dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu re. Dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung nna, dai Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte galoi mung shakawn kungdawn let sak hkrung nga ai rai yang, anhte gaw yawn hkyen ai hte madai ai gaw sim mat na ra ai. Dai ni anhte gaw yawn hkyen ai hte madai ai hpe law wa na matu gaw Satan ra ai re. Dai majaw ni anhte n lu shakawn hkra, anhte Karai Kasang hpang de n du wa hkra, anhte hpe lam amyu myu hku na chye bat ai ginjang ginsi galaw taw nga ai lam ni shani shagu nga ai. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga. Anhte gaw kalang marang myit hta pawt mayu ai a marang hta Karai Kasang hpe n lu shakawn mat ai aten ni anhte gaw law law nga ai. Kalang marang dai ni anhte dinghku kata a yak hkak ai lam hpe sha myit taw nna, Karai Kasang hpe n lu shakawn mat ai aten anhte gaw law law nga ai. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, nang gaw kaning rai yang ma rai taw u ga, anhte na matu bungli gaw, dai yak hkak ai kata kaw na rai timung, Karai Kasang hpe shakawn na matu re. Yawn hkyen ai hte madai ai gaw, dai Karai Kasang hpe shakawn ai kata hta n nga lu ai, dai sim mat na ra ai. Dai ni anhte gade ram ma yak hkak ai rai timung, dai kata kaw na Karai Kasang hpe anhte shakawn ai shaloi, ndai lam ni mahkra kaw nna Karai Kasang gaw htani htana kabu gara ai hpe anhte hpe jaw sai, anhte hpe jaw na re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw dai ni anhte myit n daw ga, myit n hten ga, yak hkak ai lam gaw law law nga na re. Rai timung, ndai kata kaw na Karai Kasang hpe shakawn ga. Dawi gaw shi na asak hkrun lam kaw yu ai shaloi, shakawn na zawn re n re ai lam ni law law nga ai. Rai timung, ndai kata kaw na shi gaw, lam shagu hpe Karai Kasang a chyeju re ngu na hkam la nna, Karai Kasang hpe shakawn ai shaloi, shi du ai shara, shi nga ai shara shagu hta Karai Kasang a chyeju hpung shingkang dan hkung nna, shi na asak hkrun lam mung galoi mung Karai Kasang a man shinggyim masha a man hta shakawn kungdawn let sak hkrung lu ai chyeju hpe hkam la lu ai. Gaja wa Karai Kasang hpe shakawn na asak hkrung ai a marang hta, shi na asak hkrun lam hta e, grau grau na lani hte lani, dai Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe shi grau grau na hkam la lu wa ai. Hpa baw n nga mat ai ta nga ai, yawn hkyen ai hte madai ai gaw n nga mat ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara na, dai mungga hta asak hkrung let, Karai Kasang hpe shakawn let asak hkrung nga ni na ntsa hta e, yawn madai ai hte, yawn hkyen ai hte madai ai, sim mat na re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dinghku shagu, nta masha shagu, dinghkrai shagu hta, myit n pyaw na zawn re lam ni, sharung shayawt na zawn re lam ni, aput anyun nga na zawn re lam ni, n pyaw n ngawn ai lam, hkam sha ai lam ni law law nga na re. Rai timung, ndai lam ni mahkra hpe e, Karai Kasang hta ap nawng let, ndai a lahta kaw nga ai Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Dai shaloi na na asak hkrun lam, nye na asak hkrun lam hta, htani htana kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai ni ndai gaw Karai Kasang a mungga, nang hte ngai hpe Karai Kasang jaw da sai re. Nang kam jang, nang ndai mungga a akyu hpe nang hkam la lu na, ndai mungga hta tsun da ai hpe nang n kam ai rai yang, nang n hkam la lu na. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte n kam jang, shakawn yu ga. Nang hta myit n pyaw ai aten, nang hta yak hkak ai aten, nang hta hkam sha nga ai aten, aw, hpa mi rai timung, Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe n-gun la let, Karai Kasang hpe anhte shakawn yu ga. Dai shakawn ai hta anhte kabu gara lam hkam la lu na re. Dai shakawn ai hta anhte hta e myit sim myit sa ai chyeju hkam la lu na re. Dai shakawn ai kata hta dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta awng dang ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai ni Karai Kasang jaw ai kabu gara ai gaw jahkring mi na matu sha n re. Htani htana du hkra na matu jaw ai re. Dai ni anhte lu da ai kabu gara lam ni wa, jahkring na laman de hta lam amyu myu a majaw hten mat ai, sa mat ai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ai kabu gara lam n re sai. Karai Kasang jaw ai kabu gara lam gaw, htani htana du hkra na matu anhte hpe jaw ai re. Dai majaw dai ni ndai mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang jaw ai dai kabu gara lam hpe hkam la lu nna, htani htana du hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kabu gara lam hpe hkam la nna, mungkan hta asak hkrung ai ahkying ten hta, yawn hkyen ai hte madai ai sim mat ai ngu chyeju hpe mung yawng hkra hte hkam la lu u ga. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju kaw tutnawng grin nga let, kaja wa dai mungga hta tsun la sai hte maren, htani htana kabu gara ai chyeju hpe matut hkam la lu u ga. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.